Bhur gcéad fáilte romhaibh ar ais, a chlann. Bhuel anois, deir siad go mbíonn deacrachtaí acu teanga na nGael a chaomhnú, ach tá mise ag rá libh go bhfuil muintir Bhaile Átha Cliath ag bunú Gaeltacht dá gcuid féin sa bpub. Agus an fear atá taobh thiar dhó, tá sé liom anois, fear na féasóige, Peadar Ó Caomhánaigh, do chéad míle fáilte romhat. Cén chaoi a bhfuil tú, a mhac? Tá mé go breá, tá mé go diail ar fad. Wow, so inis dom faoi seo, an Pop-Up Gaeltacht. Yeah, Pop-Up Gaeltacht, yeah. So tá muid ag bunú Gaeltacht dár gcuid féin, Gaeltacht aon oíche, agus beidh sé sin. Oíche amháin, ah! Sin an rud, like, tá sé deacair seo a chur san ardchathair ar bhonn leanúnach, sin an rud. Ní bheadh fhios a'd, ní bheadh fhios a'd. You know, an rud tá, má éiríonn leis, oíche amárach, tá muid ag súil le go mbeidh muid in ann é a dhéanamh uair sa mhí, ar a laghad. Agus tá muid ag súil le go mbreathnódh daoine eile air seo agus go ndéanfaidh siad cóipeáil air agus é a chur, b'fhéidir, timpeall na cruinne, ní fios. Yeah, ní. Agus cén fáth go bhfuil sé ag teastáil, dar leat? Cén fáth go gcaithfear é a eagrú go dtiocfaidh Gaeilgeoirí le chéile? Bhuel, an rud ná, like, tá, tá, tá go leor théis tarlúint le roinnt mhaith blianta anuas le, le Gaeilgeoirí na cathrach a mhealladh amach as na, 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 na foirgnimh ina mbíonn siad de ghnáth agus na hócáidí ina mbíonn siad de ghnáth agus go mbeadh an Ghaeilge feiceálach san ardchathair. Ach tá cuid acu théis éirí go han-mhaith ar, ar bhonn sealadach, cuid acu nár éirigh leo in aon chor. An rud atá uainne in Pop Up Gaeltacht ná go mbeadh oíche ann a chruthaíonn an lucht a théanns ann, go mbeadh muintir na teanga i mBaile Átha Cliath in ann a chuid siamsaíochta féin a chruthú, an chuid nach mbeadh ord reatha ann, nach mbeadh aon rud leagtha síos acu, nach mbeadh aon rialacha, nach mbeadh aon siamsaíocht eagraithe agus nach mbeadh aon Béarla agus. Ach sin riail, nach bea? So sin an rud. Rialacha. Sin cineál riail. Cineál riail atá ann ach b'fhéidir gur féidir linn díreach sórt. Sin an meon atá againn seachas Ok, so an bhfuil sé fíor le rá mar sin, a Pheadair, gur cineál, go bhfuil sibh ag iarraidh sórt fógra a chur amach ansin go dhaoine eile go bhfuil sibh ann, ab in atá i gceist leis? D'fhéadfá a rá. An príomh, an príomh rud atá muid ag iarraidh feiceáil anseo ná céard a tharlaíonns. N'fheadar, mar ní fios. Is turgnamh shóisialta dúinne, mé féin agus mo chomhbhunaitheoir, agus i ndáiríre, rud eile atá muid ag iarraidh déanamh ná go mbeadh an Ghaeilge feiceálach agus le clos san ardchathair. Yeah, mar tá sé. So, an bhfuil cead a'd cairde a thabhairt leat nach bhfuil aon Ghaeilge acu, Diarmuid? Sé fútsa féin. Sin an rud. Mar a dúirt tú, níl muid ag iarraidh aon rialacha a chur air. An rud ná, ní ciorcal comhrá é seo, ní ranganna Gaeilge é seo, tá muid ag iarraidh oíche a chruthú do mhuintir na teanga le go mbuailfidís lena chéile agus nach oíche filíochta é, nach oíche cheoil, nach oíche amhránaíochta é, nach oíche le ord reatha leagtha síos dhóibh mar tá an-chuid rudaí théis tarlúint agus rachadh daoine ann ach ansin bheadh daoine ag rá Shh, tá duine éigin ag canadh amhrán anois, tá siad ag rá amhrán, caithfidh tú bheith ciúin. Níl muid ag iarraidh an cineál atmaisféir sin a chruthú, tá muid ag iarraidh go dtarlódh na rudaí a tharlódh go nádúrtha agus sin an rud is tábhachtaí faoi. Agus go mbeadh an Ghaeilge le clos, sin an t-aon rud é. So má tá daoine nach bhfuil mórán Gaeilge amuigh ansin, níl muid ag iarraidh droim láimhe a thabhairt dóibh in aon chor, tá fáilte is 20 roimh gach uile dhuine, ón bhfoghlaimeoir bunúsach go dtí lucht na líofachta, ach. go mbeadh Gaeilge mar theanga cumarsáide na hoíche agus go mbeadh daoine ag caint i nGaeilge lena chéile agus tá fáilte is 20 roimh éinne teacht agus páirt a ghlacadh sa Phop-Up. Agus Diarmuid anois nuair a théanns tú amach go ginearálta, an mothaíonn tú, an airíonn tú uait an Ghaeilge ó lá go lá? Mar tá's agam go n-oibríonn tú, bíonn tú ag obair i Raidió na Life is araile, nuair a théanns tú amach ar oíche shóisialta, An mb'fhearr leat, ar mhaith leat a bheith in ann an Ghaeilge a labhairt i gcónaí? Ba bhreá liom bheith in ann an Ghaeilge a labhairt i gcónaí agus sin rud a tharlaíonns nuair a théann tú amach le cara b'fhéidir le Gaeilge agus b'fhéidir scata mór daoine le Gaeilge. Má thagann duine amháin chuig an bord nach bhfuil focal Gaeilge ar bith acu, bíonn ort iompú ar an mBéarla mar tá Béarla ag gach uile dhuine sa tír, sin í an fhírinne. Tá muid ag iarraidh é sin a sheachaint i gcomhair b'fhéidir oíche amháin sa mhí. gur féidir linn bheith compordach agus nádúrtha ag caint sa teanga is ansa linn agus a bheith ag caint i nGaeilge agus nach mbeadh iachall orainn iompú ar theanga eile ar mhaithe le cumarsáid a chruthú do gach uile dhuine. Samhlaigh just oileán bheag dos na Gaeil oíche amháin sa mhí inar féidir leo bheith ag caint Gaeilge, ag bualadh le daoine nua, ag bualadh le seana-chairde trí mheán na Gaeilge agus nach mbeadh iachall orthu iompú ar an dteanga eile ionas gur ionas go mbeadh fáilte roimh gach aon duine. Ar theanga na nGall, mar a deir siad. So chuile aoisghrúpa, fáilte rompu. Gan dabht, gan dabht ar bith. Níl aon srian ar éinne atá ag teacht.